2014-мӗш ҫул вӗҫленсе пырать. Районсем экономикӑри, социаллӑ пурнӑҫри кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ, ҫитес ҫула тӗллевсем лартаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрнар районӗнче пулчӗ, кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Вӑрнарсемшӗн Кристалл пӑр керменне уҫни чи кӑҫалхи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Кунта шкул ачисем, районта пурӑнакансем тӑтӑшах сывлӑхне ҫирӗплетме килеҫҫӗ. Шӑпӑрлансем валли хоккей тата пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнассипе ятарлӑ секцисем уҫнӑ. Кун пек каток Чӑваш Енри ытти районсенче ҫукран республикӑри хоккей командисем тренировкӑсене пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӑр ҫинче ярӑнма килес текенсем валли кунта пӗтӗм условисем пур. Саркаланса ярӑнмалли пысӑк зал, хывӑнса тӑхӑнмалли хӑтлӑ пӳлӗмсем, душ кабинисем, конькисем. Кӑҫал Вӑрнарта ача сачӗ хӑпартма тытӑннӑ. Кӗҫех икӗ хутлӑ ҫурта хӑпартса пӗтермелле. Ҫӗнӗ ҫулта садикӑн тӑррине витме тытӑнӗҫ. Капмар та илемлӗ ача садне пурӗ 145 ача ҫӳреме пултарӗ. Хальлӗхе 51 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тата тепӗр 33 миллион ытла тенкӗ ҫитмелле. Тепӗр ҫул ҫӗнӗ ача сачӗ хута каймалла. Район аталанӑвӗшӗн ял хуҫалӑх тытӑмӗ пысӑк тӗрев. Кӑҫал тӗш тырӑ пухса илессипе республикӑри чи лайӑх кӑтартусем илнӗ. Сухалакан лаптӑка 400 гектара яхӑн ӳстернӗ. Вӑтамран пӗр гектартан 27 центнер тӗш тырӑ пуҫтарса илнӗ. Сӗт суса илесси 15% ӳснӗ, аш-какай енӗпе вара кӑтарту чакнӑ. Шел те, ҫак хисеп кӑҫал республикӑра та япӑхланнӑ. Промышленноҫ предприятисем пӗлтӗрхипе танлаштарсан тавар сутса 10% ытларах тупӑш илнӗ, ӑна аталанӑва хывнӑ. Август фирма ҫӗнӗ производство корпусӗ хута янӑ, Вӑрнар аш-какай комбиначӗ оборудовани ҫӗнетнӗ. Районта тӑлӑх ачасемпе ҫамрӑк ҫемьесене кил-ҫуртпа тивӗҫтерес программа малалла пырать. Кӑҫал нумай ачаллӑ тӑватӑ ҫемьене хӑтлӑ ҫӗнӗ ҫуртпа тивӗҫтернӗ. Пирӗн ҫамрӑк ҫемьесем черет тӑракансем 27 ҫемье ҫак ҫурт-йӗр илме е ҫурт-йӗр тума 27 ҫемье субсиди илме пултарчӗҫ. Вӗсене эпир парса татрӑмӑр. Вӑл енпе тата малалла та программа ӗҫлесе пырать. Вӑл ял хуҫалӑх министерстви урлӑ та тата ҫурт-йӗр министерстви урлӑ та пыраҫҫӗ ку программӑсем. Вӑрнарсем ҫитес ҫула пысӑк тӗллевсем лартаҫҫӗ. Темиҫе ҫул ӗнтӗ районта ҫӗрулми тухӑҫӗ начар. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсем иккӗмӗш ҫӑкӑра туса илес ӗҫе пӑрахӑҫланӑ. Район пуҫлӑхӗ ҫак ӗҫе чӗртсе тӑратас ӗмӗтлӗ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксем ялта юлманни те район тытӑмӗнче ӗҫлекенсене пӑшӑрхантарать. Ҫак тӗллевпе ялсенче пурӑнмалли майсене лайӑхлатаҫҫӗ. Ҫитес ҫул пирӗн ӗҫсем нумай. Пирӗн ҫак ача садне туса пӗтерсе ҫу ҫу вӗҫнелле пӗтермелле. Виҫӗ фельдшер-акушер пунктне хута ямалла ҫыннисене пӗрмӗш июль валли ӑна тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех пирӗн тата Вӑрнарти стадиона искусствӑллӑ майпа витсе ҫак строительство ӗҫӗсене пӗтерсе пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Регина Тимофеева, Сергей Рябчиков.